Members of New Black Movement of Africa, NBM, don do ogbonge jollificate with people for Ahoada, Rivers State, Igbogene, Bayelsa State, and 10 other states wey flood affect their areas for the country. New Black Movement of Africa, NBM, don talk say the goal of nation building na to join body with government to help people wey no get for the country. Na this one come make the national body wey Olorogun Esekako JP join body with zonal presidos for Rivers and Bayelsa State of the body come Ahoada for Port Harcourt and Igbogene for Bayelsa State. Presido of the New Black Movement of Africa, NBM, Olorogun Esekako JP, come talk say the waka to the IDP, internally displaced persons camps, no just be these two states, Rivers and Bayelsa State, but other states for the country wey the flood affect for October, November 2022. And the other states come be Edo, Imo, Kogi, Nasarawa, Benue, Kaduna, Anambra and Delta States. Olorogun Esekako, wey talk this one during the weekend for Ahoada, Rivers State, come talk say their main objective na to help reduce suffer suffer from the people. Na normal thing wey we dey do now. 10 years ago, when flood ravage the whole of Nigeria, similar natural disaster, we visit one school wey the IDP camp dey here for Ahoada here too. And God still lead us too to still come to the same Ahoada, because Ahoada, the flood really hit the people well well. As you can see, na old our mama dem and our little children na im dey. And you know say we no go leave only government, make government dey do to dey support. We need, you know, groups, organizations like ours, and to dey help government assist people wey dey ravaged with flood or the internal displaced persons. As we dey talk so, for Yenagoa, for Bayelsa, e dey happen there, like 12 different states. Anambra, e dey happen for there. Imo, e dey happen for there. Delta, na the same thing na im dey take place. Ekperi for Edo, e dey take place there. Benue State, the same thing dey take place. For Kogi State, the same thing dey take place. So na the love wey we get, na we dey extend to the internal displaced persons. Chief Brain Gokpa, wey be the Port Harcourt Zonal Presido of the New Black Movement of Africa, NBM, come chook mouth throway salute give the organization for the ogbonge thing dem don do. Thanking the national movement on behalf of the community and of the zone of this kind gesture. The movement have embarked on this kind gesture in other states and it's ongoing. We also want to thank you people for the warm reception you have given to us. We pray that this palliative we will give to you people, it should add value, not commotion, not trouble. We want to hear that this thing will do from our mind, make you people to be happy and add value to you people. Comrade Stephen Eze, wey be the talk-talk person for Ahoada community, Rivers State, come throway salute give NBM of Africa for the ogbonge thing wey dem don do. E come yarn say make other organizations do wetin NBM of Africa don do. Thank you people for the kind gesture you people have deemed it fit to visit Ahoada metropolis, most especially the locals. If you people don't have a good will, you wouldn't have traveled from Abuja down to this locality to come and maybe show concern to those people that have ravaged due to the natural disaster. So we appreciate you people. We thank you people. I will say that this gesture from New Black Movement of Africa, when I received the call that the New Black Movement of Africa is visiting my community, I thought it's a mirage. This morning, I still received the call that New Black Movement of Africa is visiting my community. I still feel it's a mirage. I left my home since 8 o'clock to be here to ensure that if what I'll be receiving is a reality. But I thank God that today I'm a testimony. I can testify that today being 3rd of December 2022, New Black Movement of Africa visited Ahoada, And I'm privileged to stand and receive the palliative. I'm honored for this. This struggle should not end here. The struggle should continue. Let other organization emulate from the New Black Movement of Africa, because I know the New Black Movement of Africa is a movement that focus on the well-being of the people. It's a movement that focus on the welfare of the people. So this gesture, other movements, other organization should emulate. Other people wey e concern on top flood matter for Ahoada, Rivers State, come chook mouth talk say dem dey happy with wetin NBM of Africa come do for dem. I thank una. Na e be NBN wey know say poverty dey Nigeria. Wey una say una wan stand for truth to make sure say poverty no dey at all at all. As this flood come 2012, una put heads together come to Ahoada. Today again, this year again, una don put heads together again to come. Make sure say una assist people, us wey no get anything. Our house, everything don spoil. Nothing, we no get house again. As we dey now, and dem say person wey no get house no get life. So as we dey now, and government now try small small, but wetin we expect from government to assist us make we build our house, to go back to our house. Zinc now dey cost, everything dey cost. So if una go fit help us do wetin una go do, so that make dem government, una talk to government too, make dem assist us. I'm feeling joyful for what you people have done, because we have been suffering since that time. No food, no money. We have been suffering, crying every day. But glory be to God that God used you people to provide this to us. And say, may God Almighty bless you people. I thank una as God lead una to bring this thing for us. Because for the flood, the kind suffer wey we suffer, no be small thing. No water, no food, no money, nothing, nothing. So as God lead una to come see us, the money wey una provide to buy this thing, make God bless am in Jesus' name. I'm living here for almost a week and now. They come to give us something. We are expecting more for us. Me now, I don't have house to stay now. I'm staying in the hall here. Even other people are still up and down, staying here. All these areas you see, none of them is on the top or fall down. None of them that you have except cement house, block house. Minus block house, you cannot see house standing, any mud house. No one that remain. All fall down. We are suffering about it. We are suffering since the flood came inside. We are suffering. And now, you people are the people that come last night to come and help us for feeding. So we are happy to see people coming inside here to help us. This visit no end for Port Harcourt alone. New Black Movement of Africa, NBM, come still carry waka enter Igbogene for Bayelsa State to give palliative to the people wey flood affect for there. Olorogun Esekako JP come still yarn say the government no fit do everything, na why dem carry waka come their community to help people wey flood affect. E come still yarn say make other organizations come still join body on top the matter. NBM of Africa na humanitarian organization, you know. This Igbogene community, that's what this community is called. They dey situated in Bayelsa State. Like I said earlier on, na communities wey dey ravaged by the flood wey happen for Nigeria. The flood na no be man-made, na natural disaster. You know, so we as an organization, we say make we carry things, you know, wey go help reduce the suffering of the people wey the flood pursue comot for their houses. Here na their camp. So I dey use this medium dey beg other groups, organizations, you know, non-governmental organizations to come help these people. We no go fit leave everything for government, make only government dey do. We as Nigerians go still help the government do some kind things so that the pressure no go dey on the government alone. Emmanuel Jokai, wey be the Bayelsa Zonal Presido for New Black Movement of Africa, NBM, come throway salute give the organization for wetin dem don do for the community. E come still advise the people make dem also give people wey no get for their area. On behalf of my president here, na we dey help am look this side as far as this organization is concerned. So we want to appreciate all of you. Though, like him talk, the thing fit no dey big, but make una manage am from us. Because we know how this community dey ravaged by this flood before we beg am talk, talk, talk. And based on the kind of person wey him be, him leave whatever him dey do, come this town, of which una know say e no easy. So as I dey thank am, I know say una dey pray for am, and na so una dey pray for us. So when una see our people around this community, make una know say this organization na very peaceful and loving and caring organization. Brotherly love na we dey preach. So one suffer for one person, na another suffer for every other person. So by the grace of God, more of these things go come, just as we know say, as we dey give una, na so una go extend una hand of fellowship to others. The people wey dey for the IDP camps for Igbogene, Bayelsa State, come talk say wetin New Black Movement of Africa, NBM, don do for dem dey sweet their belle wella, as dem go use wetin dem give dem jollificate well well for this Christmas wey dey come. Ma pikin aloa. Ene bele mini yo sba wula fie no ma to sine e kie ni na mini don do mini body el flen pe mini ya ma kon kon ni se. Ne bele ma to. E do mini ni gbe pe ne ike nu isbe kin so wa ko. Amen. Isbe ya mo na ko. Amen. E na isele ne mo e. Okpa ndu ayo kini ni ba fie nu kpini ne. Amen. As NBM people come, we happy because na flood na carry them come. And the way the flood take ravage everywhere for the community, the state, government don come, other people don come, only government no go fit do am. So NBM of Africa follow come too. And they come give us enough food. So we appreciate as dem come. May God bless them because e no easy to come share food for flood victims. So we thank NBM of Africa well well. And I thank you and I welcome as una come, leave every other thing wey una dey do, come Bayelsa to come see us. We say thank you. It's a surprise something. On behalf of Igbogene community, we are all glad. In fact, they show that we have people in this country. I never feel that people are still existing in this country, but this man has proved to us that we still have people in this country. I pray that God should grant him his heart desire. Whatever thing that he put his hand, God will do it. Not human being, it's God that will do it. And more increase. Wherever he go, people will hear him. God will increase him. Oluwatobi Odeshola, TMC TV News. Make una remember say your PVC na your power. No go sell your vote give any politician or political party on election day.